El prado de sangre y lágrimas. La brisa danzaba suavemente sobre la hierba, meciendo las flores silvestres que crecían entre los altos pastos del prado. Pero la paz de aquel lugar contrastaba brutalmente con los recuerdos que atormentaban al joven que vivía en su interior. Un muchacho de mirada vacía y rostro endurecido por el dolor, marcado para siempre por la tragedia. 10 años atrás, su vida había sido consumida por el fuego. Una noche maldita, mientras la luna observaba indiferente desde lo alto, un asesino irrumpió en su hogar. No fue un acto de venganza, ni de necesidad. Fue puro capricho. Robó, destruyó, y antes de irse, prendió fuego a la casa con los cuerpos aún dentro. El niño de entonces, escondido entre los tablones del granero, observó la escena con ojos temblorosos. Vio a su madre gritar, a su padre sangrar, y a su pequeño hermano, apenas un bebé, llorar hasta que el humo lo ahogó. Cuando el asesino se marchó, él corrió hacia las ruinas. Allí, entre las cenizas, encontró lo que quedaba de su familia. Su madre y su padre eran sombras carbonizadas, pero su hermano había desaparecido entre las brasas. Solo un pequeño montículo de cenizas quedaba en su lugar, como un tronco consumido por las llamas. Lloró. Lloró hasta que sus lágrimas ya no brotaban. Y juró que jamás volvería a llorar por no haber sido lo suficientemente fuerte. Desde ese día, el mundo dejó de tener color para él. Despreciaba a la humanidad. No la odiaba, simplemente ya no podía confiar. Se refugió en un prado escondido entre las montañas, lejos del bullicio, de los gritos, de los crímenes. Allí, en la soledad más pura, cavó 3 tumbas. No había cuerpos, pero sí símbolos. Una lápida para su madre. Una para su padre. Una más pequeña, solitaria, para su hermanito. Durante años, entrenó con furia. Golpeó árboles hasta que sangraron savia, corrió hasta caer exhausto, y transformó cada lágrima reprimida en sudor y disciplina. Se preguntaba a veces, ¿por qué entrenar tanto si no volvería a estar con nadie? ¿Para quién quería protegerse? ¿A quién pensaba amar? ¿Aún creía en la humanidad? A medida que su cuerpo se fortalecía, su corazón seguía latiendo, aunque en silencio. Plantó árboles, no solo por necesidad, sino como acto de redención. Crió animales, y en ellos encontró una verdad simple y pura. Ellos no mataban por placer. Ellos no se creían dioses, ni se organizaban en castas. Eran nobles. Y esa nobleza le dolía. Porque él también era un animal, pero uno que pertenecía a la raza más destructiva de todas, los humanos. Construyó una cabaña de madera junto al río. Frente a ella, las tumbas. Detrás, un bosque que él mismo había hecho crecer. Era su mundo. Su prisión. Su refugio. Soñaba a veces. Con el rostro de su madre llamándolo desde una ventana, con la risa de su hermano, con el calor del hogar antes de que se volviera ceniza. Y en cada sueño, despertaba empapado en sudor, con el pecho palpitando por una culpa que no cesaba. Pasaron 10 años. Un día, mientras recolectaba frutos, vio a una chica. Ella también recogía comida, ajena a que ese paraje tenía dueño. Cada día lo saludaba con una sonrisa, y él, indiferente, la ignoraba. Aún así, ella volvía. Una y otra vez. Hasta que un día tocó su puerta. Él solo la observó por la ventana. Neutral. Silencioso. Ella habló. Le contó que lo veía siempre solo, que eso no le parecía natural. Él la ignoró. Y sin embargo, no se iba. Regresaba. A veces hablaba durante horas mientras él cortaba leña, entrenaba o comía. Él nunca respondía. Hasta que un día, ella mencionó algo gracioso, una anécdota trivial, y él soltó una pequeña risa. Rápida. Fugaz. Pero real. Ella se sentaba en su prado. Jugaba con los animales. Le contaba sobre su vida. Un padre ausente, una madre enferma. Y él escuchaba, en silencio, como si cada palabra le ayudara a recordar que el mundo aún existía más allá de su dolor. Pero un día, estuvo a punto de sentarse cerca de la tumba más pequeña. El joven alzó la voz por primera vez. No lo toques. Ella se detuvo, sorprendida. Sonrió. Le preguntó qué era. Él no respondió. Pero cuando ella se alejaba, murmuró. Es la tumba de mi familia. Ella no volvió por una semana. Cuando regresó, tenía moratones. Sus ojos estaban hinchados. Él la miró con frialdad, pero cuando se marchó, la siguió. Oculto entre los árboles. Vio como un grupo de hombres la abordaban. Ella huyó. Tropezó. Se golpeó la cabeza. Y antes de que pudieran tocarla, una patada voladora lanzó al primer agresor contra un árbol. El joven la recogió en brazos y la llevó a su cabaña. Limpió su herida sin decir una palabra.
No sabía si era por desconfianza, o simplemente no tenía nada que decir. Desde ese día, ella no lo soltó. Empezaron a comunicarse con gestos, con miradas. Compartían comida, silencio y a veces, una risa breve. Una noche, ella le dejó una carta sobre la mesa. Decía: aunque nunca digas una sola palabra, tu silencio me habló más fuerte que el mundo. Una noche, ella lo vio entrenando junto al río, bajo las estrellas. Sus movimientos eran fluidos, precisos, como una danza mortal. Y cuando terminó, se arrodilló junto a la orilla y lloró. Lloró en silencio. Como lo hacía cada noche. Ella lo abrazó por detrás, y por primera vez en mucho tiempo, él no se alejó. Los días pasaban. Ella era la única luz que iluminaba su mundo. Hasta que llegaron los asesinos. Eran 6. Uno por uno, los venció sin pestañear. Pero cuando escuchó un grito dentro de su casa, supo que no había terminado. El último tenía a la chica agarrada del cabello, con un cuchillo en la mano. Amenazaba con matarla. El joven, sin expresión, lo fulminó con una técnica veloz y precisa. Enterró los cuerpos lejos del prado. Ella lo miraba con asombro. Con respeto. Con algo más. Y él comenzó a dejarse alcanzar por sus palabras, por sus risas, por su compañía. Por las primeras caricias suaves. Por la ternura en sus ojos. Tiempo después, otro enemigo llegó. Uno más fuerte. Un verdadero asesino. Un hombre que disfrutaba matar. Peleaban como bestias. Golpe tras golpe. Sangre. Tierra quebrada. El joven, con su cuerpo cubierto de heridas, lanzó una última patada que mandó al enemigo lejos. Corrió hacia ella. Y, por primera vez, habló: te quiero. La besó. Un beso lleno de fuego, de verdad, de alma. Un beso que le devolvía el alma a su cuerpo cansado. Ella sonrió. Pero un grito lo alertó. Un último enemigo surgió detrás. Ella, sin pensar, se interpuso. La hoja del cuchillo atravesó su pecho. Cayó en sus brazos. Murió en ellos. Pero antes de partir, le susurró algo al oído. Valió la pena cada día que caminé hasta aquí, por verte sonreír una vez. Él, bañado en sangre y lágrimas, terminó la batalla. Luego, la enterró junto a las otras 3 tumbas. Y al final, bajo un cielo teñido de rojo, el joven contempló el atardecer. No solo del día, sino de su alma. De su última esperanza. De su último amor. Se sentó frente a las tumbas, una mano sobre la tierra recién removida, y murmuró: perdónenme por seguir vivo. Y en ese instante, el viento trajo el eco de una risa infantil, como si su hermano aún lo recordara. Como si el alma de ella, ahora unida a las otras, le dijera que no estaba tan solo como creía. Fin.